Ada sesi Sesi ada sesi soal jawab ke boleh ya di akhir nantilah insya-Allah doktor kita bukalah dalam 10 minit. dalam Ah, 10 minit ya. So ah, untuk saya memberi sarahan dalam sejam lebih lah. uh, sejam lebih. Sejam suku Sejam ke lebih sejam suku sejam cukup. sejam 20 minit insya-Allah boleh. Okey, Okey okey, insya-Allah. insya Okey. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita buka dulu kelas kita pada pagi yang barakah ini dengan suratul Fatihah. Bismillah. Ya, Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah kerana Allah masih lagi berikan kita peluang untuk kita sama-sama mengimarahkan 10 akhir Ramadan. Pada hari ini, hari ke-22 Ramadan. Malam ni kita akan bertarawih dan kita akan lalui malam 23 Ramadan. Ya. Malam yang kita harapkan berlakunya Lailatul Qadar pada 10 malam terakhir. Dan kita cubalah untuk betul-betul mindset dalam minda kita untuk kita betul-betul manfaatkan 10 hari ni kan. Kalau boleh kita jangan ada distraction yang terlalu banyak kan, persiapan raya dan sebagainya kan. Kalau boleh kita boleh fokus sebaiknya insya-Allah pada 10 akhir Ramadan ini untuk kita sama-sama beriktikaf di masjid, membanyakkan bacaan Al-Quran, okay? Mengejutkan ahli keluarga, menghidupkan malam Ramadan, ya, insya-Allah. Dan moga-moga pagi yang kita sertai hari ini kelas moga-moga Allah catatkan sebagai amal soleh yang kita buat masa bulan Ramadan untuk kita tambahkan ilmu insya-Allah. Okey, surah Al-Qadar surah Al-Qadar sebelum ni kita dah pernah kupas pun sebelum ni ataupun dengar syarahan-syarahan daripada asatizah yang pelbagai kan. Tapi hari ini kita bawa perspektif yang lebih menarik insya-Allah iaitu perspektif tafsir An-Nabulsi kan. Siapa An-Nabulsi tu kan? Tafsirnya berapa jilid dan sebagainya kita akan dengar nanti insya-Allah bersama Dr. Solihah Kaswari. Okey, saya alu-alukan semua peserta Bapak cikgu. yang sedang Bismillah. mendengar di Facebook Mutiara Tadabbur. Alhamdulillah dah ramai yang menyertainya. Nanti semua peserta jemput tekan butang share ataupun tag sahabat-sahabat insya-Allah. Okay. Dan saya raikan Dr. Salihah Kaswari, okay, guru saya lah dalam bidang Al-Quran. Alhamdulillah banyak dapat manfaat daripada beliau. Dr. Salihah binti Kaswari, nama penuh beliau Dr. Salihah Kaswari. Ustazah di peringkat ijazah sarjana muda di Universiti Al-Azhar di Mesir pada tahun 2005. Dan Ustazah menyambung lagi di peringkat master ataupun sarjana di UKM dalam bidang pengajian Islam pada tahun 2009 dan Ustazah Alhamdulillah pada tahun 2017 Dr. Salihah menamatkan pengajian PhD di UKM juga dalam bidang pengajian Islam Alhamdulillah. Dan sekarang Dr. Salihah sebagai fellow pengajian Wahyu di Raudhatul Miqyas ataupun nama singkatannya RAMI, Raudhah Al-Miqyas. Dan Ustazah ada ataupun Dr. Solihah ada menulis buku-buku, okay? Banyaklah buku-buku beliau, mungkin ada yang dapat sentuhan daripada karya-karya Dr. Solihah, antaranya Risalah Qalbu, okay? Buku Juz' Amma, buku Ibadur Rahman, buku Jawahir Al-Quran, okay? Dan sebagainya. Alhamdulillah, banyak manfaat yang kita dapat. Dan saya masih ingat lagi masa PKP dulu, setiap pagi pukul 7 pagi kita pasti akan tertunggu siaran live bersama Dr. Solihah. Teringat pula suasana PKP dulu kan. Doktor bagi syarahan. Masa tu bunyi ayam berkokok yang di belakang sana. Masya Allah. Terindu suasana tu kan. Mendengar syarahan daripada doktor. Alhamdulillah. Dan pagi ni kita bawakan Dr. Salihah insyaAllah untuk berkongsi dengan kita semua tafsir surah Al-Qadar dari perspektif tafsir An-Nabulsi. Sebelum Ustazah kupas ke surah Al-Qadar tu, mungkin boleh sebagai mukaddimah, Doktor kupas tentang background dulu, tafsir An-Nabulsi, siapakah penulisnya, apakah metodologinya ataupun berkaitan dengan tafsir dan kemudian insya-Allah Ustazah terus kupas tafsir surah Al-Qadar insya-Allah. Jadi tanpa melengahkan masa, saya jemput Dr. Salihah Kaswari untuk penyampaian pada pagi ini insya-Allah. Falyatafaddali mashkura. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin.
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربي زدني علما وارزقني فهما. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ونعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشى ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Amin ya rabbal alamin. Oke, Alhamdulillah, saya ucapkan terima kasih kepada Ustaz Sani Fatma yang menjemput saya untuk membuat pengisian tentang tafsir surah Al-Qadar mengikut perspektif Muhammad Ratib An-Nabulsi. Jadi ikutkan permintaan daripada uh, Ustaz Sani Fatma, saya disuruh memperkenalkan serba sedikit lah tentang tafsir An-Nabulsi ini, ya. Jadi kenapa kita perlu untuk menafsirkan surah Al-Qadar ini menurut perspektif Nabulsi? Karena dikatakan tadi bahwasanya mungkin dah ramai asatizah yang mengupas surah Al-Qadar pada menjelang dekat-dekat 10 terakhir Ramadan ini dengan penggunaan literasi-literasi yang mungkin sudah masyhur diambil lah. Tapi mungkin untuk yang uh, memahami, menafsir, mentadabbur surah Al-Qadar mengikut pandangan Syekh An-Nabulsi ini mungkin masih kurang lagi mendapat tempat. Begitu ya Ustaz ya. Jadi siapakah An-Nabulsi ini? Saya tunjukkan dulu sekilas ya buku beliau. Nih, ini adalah uh, buku tafsir tadabbur ya, ditulis ya, tafsir An-Nabulsi dengan tajuk asasnya adalah tadabbur ayatillahi fin nafsi wal kauni wal hayati. Mentadabbur ayat-ayat Allah dalam bab psikologi, dalam bab kejiwaan, wal kaun, sains, alam semesta, wal hayat, dan kehidupan. Jadi kehidupan, sains, dan kejiwaan itu di, dijelaskan dalam tafsir ini. Sehingga kenapa Ustazah yang cenderung minat dalam ilmu misalnya Quranic Psychology ya, Ustazah menggunakan pendekatan beliau. Kenapa Ustazah misalnya cenderung kepada sains Quranik ya, uh, merujuk kepada Nabulsi. Mengapa ketika Ustazah misalnya buat tadabbur, tafakur, banyak merujuk kepada karya Dr. Nabulsi ini? Sebab beliau memberikan penekanan tadaburnya itu diarahkan kepada masalah jiwa, kemudian kehidupan manusia dan alam semesta di mana manusia itu hidup. Jadi 3 poin itu dirangkum dalam tafsir Nabulsi sehingga sentuhannya itu berbeza. Nanti kita juga akan melihat betapa berbezanya sentuhan ketika mengupas tentang malam qadar. Sebetulnya malam qadar itu jatuh pada bulan apa, hari apa, jam berapa, itu juga disebutkan. Ya, tapi dengan menggunakan pendekatan sains. Jadi itu yang uh, saya pribadi mengagumi beliau adalah ketika saya berusaha untuk mengenal siapa Allah, lalu saya berinteraksi dengan karya beliau, yaitu Al-Mawsu'ah, ya, Asma'ul Husna, wa Sifatul Fudala, empat, empat apa, jilid tentang masalah ma'rifatullah. Dan untuk buku tafsir ini, ada sebanyak 10 jilid ya. Buku ini ada 10 jilid. Satu saya ambil. Ada 10 jilid. Jilid terakhir, inilah surah Al-Qadar. Jilid yang ke-10. Jadi pada jilid yang ke-10 ini last untuk juz amannya. Dan menariknya adalah, saya melihat pendekatan beliau itu kepada 3 dalam menafsir. Yaitu dia menggunakan pendekatan tadabur, kedua menggunakan pendekatan tafakur, dan ketiga menggunakan pendekatan ta'amul. Sehingga kita kenal dengan 3T. Tadabbur, tafakur, ta'amul. Dan beliau mengatakan dalam mukaddimahnya, beliau mengatakan begini, Al-Quran kalamullah wa min khilalihi nata'arraf ilallah an tariqit tadabbur. Wassamawatu wal ard
خلقه ومن خلالهما نتعرف إلى الله عن طريقة التفكر. والحوادث أفعاله، ومن خلالها نتعرف إلى الله عن طريق التأمل والنظر. Jadi maksudnya begini, beliau mengatakan bahwasanya Al-Quran, kalam Allah, itu dengan Al-Quran kita boleh mengenal siapa Allah dengan jalur tadabbur, yaitu mendengar dan memahami dengan hati. Tetapi alam semesta, yaitu langit dan bumi, itu merupakan ciptaan Allah, makhluk Allah. Melalui kedua-dua itulah kita boleh mengenal Allah dengan jalur berfikir. Dan pelbagai kejadian, fenomena, al-hawadis, itu merupakan af'alnya Allah, tindakan-tindakan Allah. Melalui kejadian itulah akhirnya kita boleh mengenal Allah dengan jalan memperhati, ya, lihat, perhati berulang-ulang, baru akan dapatkan satu pelajaran atau ibrah. Jadi itu tulisan tangan beliau, ini tulisan tangan beliau. Saya tunjukkan ya, Ustazah nih. Ini tulisan beliau. Mungkin nampak ya? Ini tulisan beliau. So, dalam mukaddimah buku ini, karya ini sudah nampak pendekatannya adalah pendekatan 3T, yaitu tadabbur, tafakur, dan ta'amul. Maknanya, kalau ada 3 pendekatan itu, konten dalam tafsir An-Nabulsi itu adalah akan dihimpun tentang Quran itu sendiri, tentang sains, tentang ilmu psikologi, tentang kejiwaan. Dan ketiga-tiga itu ternyata menjadi semakin manis dan menarik untuk dinikmati ketika disentuh dengan pendekatan yang namanya ma'rifatullah. Nah, jadi sesiapa yang ingin nata'arraf ilallah, ingin makrifat tentang Allah, kena melalui 3 objek tadi itu, yaitu Quran, alam semesta, dan juga fenomena. Dan cara yang terbaik untuk mengenali Allah melalui 3 perkara itu adalah rujuklah tafsir Nabulsi. Jadi itu sekilas ya. Jadi beliau Syekh Nabulsi ini bernama Muhammad Ratib, tapi karena daripada Nablus ya, dekat Syria, Dimas, maka disandarkan kepada nama tempatnya. Jadi dikenali dengan An-Nabulsi. Mungkin setakat ini tafsir ya yang sangat popular daripada Timur Tengah, khususnya yang di mana itu di daripada Syria, yang amat diminati dan menjadi salah satu karya yang hot seller adalah tafsir An-Nabulsi itu tadi ya, tadabbur ayatillah ya, uh, pada itu fi fi nafsi wal kauni wal hayat. Okay? Itu saja cukup saya rasa ya pendekatannya, apa penjelasannya. Dan secara tidak langsung saya juga beritahu siapa yang ingin mengenal Allah, rujuklah karya-karya beliau karena karya-karyanya sangat touch ya dalam jiwa kita sendiri dan mengusik hati kita untuk banyak berpikir. Dan kita akan buktikan bagaimana pemikiran beliau ketika menafsir surah Al-Qadar yang beza dengan tafsir-tafsir yang lain ya. Jadi kita akan memperkayakan khazanah pemahaman surah-surah yang terhimpun dalam juz amma yang singkat ya, dan padat dengan maknanya. Okey. Saya ucapkan waalaikumsalam kepada semua sahabat-sahabat yang sudah mengikuti dalam siaran. So, kita mulakan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairun min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Indah ya. Susunannya ditutup dengan huruf ra semuanya. Sama ketika saya mengisi dekat Bank Negara uh, tentang surah ini Ustazah, surah apa namanya? Asy-Syams. Jadi saya bacakan kan, hujungnya tu ha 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 semua sampai hujung. Jadi macam sedap betul mereka mendengar. Okey, biasa Ustazah akan punya satu pendekatan bila kita nak memahami satu surah.
ya yang terhimpun dalam beberapa ayat pendek. So, surah ini cuma ada 5 ayat saja dan diberi tajuk Al-Qadar. Al-Qadar itu maknanya adalah kemuliaan, ya, kemuliaan maknanya. Al-Qadar itu kemuliaan dan kita boleh rujukkan dalam Al-Quran misalnya wa ma qadarullaha haqqa qadrih, ya, dan mereka tidak memuliakan Allah sebagaimana kedudukan Allah itu sendiri. Mengapa? Karena mereka tidak mengenal Allah, maka mereka tidak boleh berinteraksi dengan Allah mengikut cara yang Allah kehendaki, yaitu bagaimana kita memuliakan Allah dalam pola interaksi kita. Itulah yang merujuk kepada makna Al-Qadar. Ya, oke. Surah ini disebut dengan Al-Qadar. Penamaannya Al-Qadar dan diambil daripada lafaz Al-Qadar, ya, penisbahan lafaz Laila menuju Al-Qadar. So ada 5 ayat sahaja. Saya katakan sahaja sebab Quran ini berapa ribu ayat, ya. Ini satu surah 5 sahaja dibandingkan Al-Baqarah 286, ya, surah Ali Imran sampai berapa itu 200. Jadi kita macam je gitu ya. Tapi walaupun je, kita pun juga pening juga nak memahami kontennya yang kata Nabulsi wa sya'nuha khatir. Ya, suratun qasiratun walakin sya'nuha khatir. Surah ini memang pendek, tapi kontennya dahsyat betul. Ya, kita akan tengok kedahsyatan konten ini adalah apabila kita mentadabur apa yang dihasilkan oleh pemikiran beliau ini. Oke. Jadi 5 ayat ini kalau kita susunkan begini, kita letakkan pada ayat yang pertama itu sebagai big picture-nya. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Sesungguhnya kami telah menurunkannya pada malam Lailatul Qadar. Ya, sesungguhnya kami telah menurunkannya pada malam Lailatul Qadar. Nya ini merujuk kepada Al-Quran. Dan Al-Quran tak payah disebut karena Allah dah kata Quran kan dah famous dah. Kenapa nak disebut lagi gitu? Jadi sudah masyhur gitu. Jadi tak payah disebut sebutan dia Al-Quran. Inna anzalna Al-Quran fi lailatul qadar, tak payah. Nak tunjuk kemasyhuran Al-Quran gitu di kalangan apa namanya sahabat-sahabat ketika itu. Inna anzalnahu fi lailatul qadar. Ini big picture-nya adalah tentang sebuah informasi penting. Ini big picture-nya. Bahwasanya kami telah menurunkan Al-Quran itu pada malam Lailatul Qadar. So ini big picture. Satu informasi yang kita katakan sangat penting. Oke, informasi sangat penting. Pentingnya informasi itu apabila big picture ini dihurai pada ayat berikutnya. Wa ma adraka ma Lailatul Qadar, ya. Allah menggesa manusia yang membaca surah ini, inna anzalnahu fi lailatul qadr nih, untuk mencari tahu ma lailatul qadr. Apakah itu malam al-qadar? So ini adalah gesaan untuk mencari tahu. Maknanya Quran ini ayat yang secara tidak langsung susunannya itu kalau kita cermati mengajak kita untuk rasa ingin tahu. Kalau orang Indonesia penasaran, ya, rasa curious lah, kita nak tahu apalah ini. Informasinya besar. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Kemudian diperincikan, wa ma adraka ma lailatul qadr. Tahukah kamu apakah Lailatul Qadar itu? So ini adalah gesaan kepada kita pembaca Quran untuk suka bertanya, untuk suka mencari tahu. Jangan cuma membaca tapi tak tahu, gitu. Kemudian big picture tadi itu, ya, gambaran besar tadi itu diperincikan pada frasa berikutnya, pada ayat berikutnya, ayat yang ketiga. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Keingintahuan kita, wa ma adraka ma lailatul qadr, dijawab oleh Allah. So kita dapat pengetahuan. Pastikan kalau kita bersoal, kita dapat pengetahuannya. Pastikan soalan itu dibina atas informasi yang menurut kita, apa itu? Gitu. Oke, jadi satu gambaran besarnya inna anzalnahu fi lailatul qadr, dijelaskan di bawahnya wa ma adraka ma lailatul qadr, gesaan untuk bertanya, kemudian jawaban atas gesaan itu lailatul qadri khairun min alfi syahr. Bahwa malam al-qadar itu walaupun satu saja jika dihidupkan dengan ibadah itu lebih baik di sisi Allah berbandingkan 1000 malam tanpa ibadah. Oke, dan nampak ya dua ini. Kemudian kedua-dua ini
gesaan untuk bersoal, dapatkan maklumat itu, dia akan dihimpun kepada satu manfaat yang besar ya, tentang satu rahasia. Kenapa malam qadar itu menjadi malam yang lebih baik daripada 1.000 bulan? Itu diberi jawabannya. So ini ada tadhil conclusion, yaitu tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr. Sebab pada malam itu, ya, pada malam itu yang dikatakan malam Laila Al-Qadar itu, dikatakan ada qadar pada malam itu, ada kemuliaan pada malam itu, dan lebih baik daripada malam malam 1.000 bulan di luar Laila Al-Qadar itu, memandangkan malaikat banyak ramai berbondong-bondong turun, disertai dengan penghulu malaikat ruh, ya, dikatakan ruh, bukan dikatakan Jibril, bukan dikatakan Jibril, karena nak kata ada kehidupan di malam itu. Oke, ada kehidupan di malam itu. So, semua turun. Turun untuk apa? Nanti akan kita jelaskan. Sehingga menjadi istimewa dan lebih baik dari 1.000 bulan itu karena para malaikat diikuti dengan Sayyidul Malaika, yaitu Jibril alaihissalam, turun pada malam itu untuk menyelesaikan semua urusan. Dan ketika itulah kesan yang akan didapati ya pada malam tersebut adalah salamun hiya hatta matla'il fajr. Maka sering orang sambung ayat itu ya, tanazzalul malaikatu warruhu fiha biidzni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Kesan daripada turunnya malaikat-malaikat itu adalah ada kedamaian hiya pada malam itu. Kedamaian itu sampailah terbit fajar. Sampai terbit fajar, yaitu ada satu kita katakan tasbih, ada satu pengumpamaan di sini, perumpamaan. Sebetulnya fajar ini bukan kita nak maknai seperti makna yang zahir gitu ya, yaitu subuh mulai hadir, bukan. Tapi di kalangan arif, makrifat, mereka pandai untuk mengeluarkan simbolik-simbolik fajar ini adalah dikatakan sebagai hari kebangkitan. So kita akan melihat betapa dalamnya tafsir beliau ini berkaitan tentang ma'rifatullah, mengenal Allah melalui surah Al-Qadar, dan bagaimana cara kita, beliau juga beritahu ya, cara kita untuk mendapatkan Al-Qadar, yang kita kalau sudah masuk 10 malam terakhir itu tajuknya mesti memburu malam Lailatul Qadar, seolah-olah Lailatul Qadar itu mangsa. Kalau boleh kita katakan kijang gitu di tengah hutan, lalu ada orang yang kelaparan, lalu memburu untuk dipanah dan untuk dimakan gitu. Seolah-olah itulah perburuan pada bulan Ramadan. Jadi 10 malam terakhir dianggap sebagai kijang-kijang emas ya, untuk dipanah oleh para peminatnya. So kita akan menafsir sekarang. Saya tidak menafsir kemana-mana ya, sebab Ustaz ada bagi limitasi pengisian ini memang Nabulsi. Jadi so saya memang terus ke beliau lah, ke Nabulsi. Saya tidak menguraikan dalam disiplin tafsir mufassir yang lain, tapi saya langsung kepada tafsir An-Nabulsi. Okay, tadi saya punya sistematika dapat dipahami ya. Jadi inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairun min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Oke. Nabulsi memberikan satu pendekatan dalam penafsiran itu dengan menggunakan al-fikrah al-asasiyah. Meletakkan dulu sebuah prolog dengan menjadikan satu asas pemikiran untuk memulakan satu perbincangan. Okay. Beliau ya mengatakan begini. Qabla an nabda fi syarhi hadhihi surah wa bayani ma'ani kalimatiha la budda min muqaddimatin laha tushrihul fikrah al-asasiyah fiha. Jadi sebelum kita mulakan syarahan surah ini, maka ada baiknya kita mulakan dengan sebuah prolog, muqaddimah. Makanya mengapa Ustazah kalau buat tulisan mesti ada prolog gitu, ya.
memberikan satu apresiasi kepada beliau yang memberi pengaruh pada saya dalam penulisan juga. La tusyrih, yang mana muqaddimah itu yang akan memperjelaskan al-fikrata al-asasiyata, tentang pemikiran yang asas. So sekarang kita nak bincang tentang satu pemikiran yang asas dalam memulakan penafsiran Al-Qadar. Sebab siapa yang memburu malam Al-Qadar dan tidak tahu surah Al-Qadar, ya akan mengalami satu ketidaksempurnaan, cacatan begitu. Dan untuk memahami surah Al-Qadar itu sendiri, untuk sempurnanya, kena ada al-mabda, kena ada satu permulaan, prolog. Dan prolog ini akan menjelaskan tentang al-fikrah al-asasiyah, yaitu satu apa kita katakan pemikiran asas. Apa pemikiran asasnya? Begini, manusia itu, kata beliau, dibagi jadi dua. Awalan, pertama adalah al-abid. Dan semua orang boleh menjadi abid. Yang kedua adalah sanian, ya, al-alim. Tapi tidak semua orang boleh menjadi alim. Orang malas tak boleh jadi alim. Okey? Jadi manusia dibagi dua. Ingat ini. Satu abid, ahli ibadah. Yang kedua alim, ahli ilmu. Lalu, beliau menghadirkan dua hadis. Hadis itu dihadirkan panjang-panjang. Tapi saya ambilkan uh, potongan penting yang dimaukan oleh Anabulsi di situ. Hadis pertama adalah yang berbunyi begini, hadis sahih. Fadlul alimi alal abidi kafadlul qamar lailatul badri ala sa'iril kawakib. Keutamaan alim ke atas seorang hamba ahli ibadah itu seperti keutamaan bulan pada malam purnama di atas seluruh bintang gemintang. Sekali lagi saya ulang ya. Fadlul alimi alal abidi kafadlul qamari lailatul badri ala sa'iril kawakib. Keutamaan ahli ilmu ke atas ahli ibadah itu sama seperti keutamaan bulan purnama ke atas bintang gemintang. Maknanya bulan purnama itu bersinar terang yang dapat dirasakan keindahannya, dan satu saja, tidak ada bulan yang kedua. Dan bintang gemintang itu sangat ramai sampai disebut ribuan, ya, dan mungkin dari makan jutaan, dan mungkin sudah terhitung miliaran, dan mungkin berbilion-bilion, ya. Jadi 1 banding jutaan. Tetapi di sisi Nabi yang terindah dan yang utama adalah yang namanya cahaya bulan, ya, al-qamar, Lailatul Badr. Oke. Itu cara Nabi nak membandingkan keutamaan ahli ilmu di atas ahli ibadah. Ahli ilmu seperti bulan purnama, ahli ibadah seperti bintang gemintang. Kemudian hadis yang kedua lagi disebutkan oleh beliau, fadlul alimi alal abidi ka fadli ala sairi adnakum, ala adnakum, tidak ada sairnya. Keutamaan seorang ahli ilmu ke atas ahli ibadah itu seperti keutamaanku ke atas diri kalian yang paling rendah. Jadi Nabi mengumpamakan ahli ilmu itu, keutamaannya itu di atas ahli ibadah itu seperti Nabi di atas sahabatnya yang paling rendah. Begitu. Maksudnya Nabi nak katakan ahli ilmu itulah aku dan ahli ibadah itulah kalian yang levelnya yang paling rendah gitu. Maknanya kalau kita nak tanya Nabi dengan sahabat mana yang lebih mulia? Tentu Nabi. Ahli ilmu dengan ahli ibadah mana yang mulia? Tentu ahli ilmu. Dan yang mengatakan ini bukan Dr. Nabulsi. Yang mengatakan ini adalah Nabi. Jadi mari jangan sensitif dulu. So, kalau kita nak bincang tentang masalah keutamaan ini banyak yang sensitif, ya. Bila kita bincang tadabur ke khatam Quran, itu dah mulai sensitif sikit, ya. Nak menuntut ilmu ke nak beramal, itu dah mulai sensitif sikit, ya. Kita bukan nak menjatuhkan sebab apa
apalah nilai ilmu tanpa amal itu? Tapi amal kenalah berpaksi kepada ilmu. Ya, kemuliaan ilmu terletak pada amal, dan kemuliaan amal itu terletak ketika ada ilmu. Jadi duanya saling berkaitan. Oke, baik. Sahabat-sahabat sekalian, para muslim yang dikasihi oleh Allah. Daripada hadis tadi, dua hadis tadi itu, baru beliau memberi kesimpulan, wama al-maqsad, dan apa tujuan di sebalik surah Al-Qadar ini. Tujuan tidak lain tidak bukan adalah al-intiqal min martabatil ubad ila martabatil ulama. Yaitu kita disuruh mentransform diri kita daripada martabat ahli ibadah menuju martabat ahli ilmu. So ini adalah bagi beliau surah Al-Qadr ini adalah surah transformasi diri, yaitu mentransform diri daripada keabidan menuju kealiman. Ya, dengan mengutip ayat 3 surah ini, Lailatul Qadri, satu malam qadar saja, khairun min, lebih baik daripada alfi syahrin, 1.000 bulan, lebih kan lebih dari, lebih baik dari, bukan sekedudukan ya. Puan-puan kena paham ya. Satu Lailatul Qadar itu bukan setanding dengan 1.000 bulan, bukan, lebih baik dari 1.000 bulan. So kalau 1.000 bulan itu kita ikutkan bilangan Syamsiah, itu jadinya sekitar 80 tahun. Tapi kalau kita ikutkan bulan Qamariyah, mungkin jadinya 83 tahun gitu ya. Itu satu umur, satu generasi. Jadi kalau kita katakan Lailatul Qadri khairum min alfi syahr, satu malam itu jika diisi dengan apa yang Allah kehendaki pada malam itu, dan kita akan cari tahu apa kehendak Allah pada malam itu akan lebih baik daripada 1.000 bulan lebih. Nah, begitu. Maknanya boleh jadi 100 tahun, boleh jadi 200 tahun, boleh jadi, kan lebih baik itu tidak ada batas, tidak ada ukuran. Ya, tidak ada ukuran. Oke, jadi satu malam yang dilalui oleh seorang alim tentu lebih baik daripada satu malam yang dilalui oleh abid. Sorry, 1.000 malam yang dilalui oleh seorang abid di bulan Ramadan. Ya, so kita sekarang bincang tentang quality, kita tidak bincang tentang quantity. So bagi saya inilah ayat yang menjelaskan tentang quality, bukan quantity. Kuantitinya memanglah kita nak, apabila sudah berkualiti kita nak ke arah quantity. Tapi sebelum kita bincang quantity, perbetulkan dulu secara quality. So ada kajian kualitatif, ada kajian kuantitatif. So biasanya orang tak nak yang mengkaji kualitatif karena susah berbandingkan yang kuanti. Okay, baik sahabat-sahabat sekalian, para muslimat yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. So sekarang kita masuk kepada satu penjelasan tentang masalah manusia dilihat dari segi dunia dan juga syahwat. Jangan main-main ya, ini sebab kita bincang tentang tafsir yang komprehensif ya, dalam manusia. Manusia ini, pertama dia akan terdedah dengan syahwat. Syahwat itu adalah hasrat keduniaan. Dan syahwat ini adalah mus'iratan, sentiasa menyala, tak pernah mati. Ya, kecuali kita yang berusaha untuk memadamkan, baru akan terjadi pemadaman syahwat. Termasuk Ramadan ini, aktivitinya adalah untuk memadamkan syahwat. Wasyahwa, dan syahwat itu musta'irah, ya, sentiasa dalam keadaan menyala-nyala atau mus'iratun, menyala gitu. Bila syahwat ini menyala, Allah jadikan dunia itu di sekitaran kita yang bersyahwat ini nampak nadrah, nampak segar, indah, cantik, berseri-seri gitu. Ya. Jadi ketika syahwat connect dengan dunia yang begitu indah, maka tercipta satu dorongan dalam jiwa manusia untuk merasakan dunia itu, ya, walaupun melanggar larangan sekalipun. Seperti
dunia itu akan diisi oleh wanita-wanita cantik. Ya akhirnya dipandang, ditenung, di macam-macam difikirkan. Padahal Quran dah mengatakan ghadul basar. So tidak diindahkan lagi ghadul basar. So bayangkan seandainya syahwat manusia yang seperti ini, dunia menjadikan syahwat semakin menyala, tapi manusia tidak berilmu. Manusia cuma jadi ahli ibadah. Apakah tidak hancur ibadah itu? Begitu kata Nabulsi. Fa innal ilma yaqal sahibahu anil fitnah. Ilmu itu yang akan menjaga pemiliknya daripada fitnah. Fitnah itu dikatakan sebagai fitnah dunia, yaitu fitnah dunia, wa fitnah syahwat, dan fitnah syahwat yang boleh menjadikan nafsu mendorong jasad kita untuk melanggar aturan Allah. Dan ketika terjadi maksiat, kata Nabulsi, ibadah yang dirilis pada malam Laila Qadar hangus. Insya Allah. Takut juga dengan pandangan beliau nih. Takut, ya, takut. Sebab, yelah, kadang-kadang kita kalau jahil, kita macam okey. Tapi kalau kita uh, uh, berilmu, kita serba takut, ya. Maka beliau mengatakan, lidzalika la yanfa'u ma'al ibadah illa ilmu. Karena itu tidak bermanfaat ibadah itu sekiranya tidak ada ilmu. Dan bahkan ilmu itu akan hancur. Ibadah itu akan hancur. Disebabkan karena tindakan maksiat, dan maksiat itu karena jahil, dan jahil itu karena sumbernya tidak mencari pengetahuan. Maka surah Al-Qadar dari awal dan menggesa kita untuk mencari tahu, wama adraka ma lailatul qadar. Apakah itu Laila Al-Qadar itu? Takkan Tuhan menanya kita untuk tahu sesuatu. Kita pula dalam hidup tak pernah bertanya tentang sesuatu itu. Makanya saya lebih suka berdepan dengan orang-orang yang banyak bertanya daripada banyak menerima sesuatu. Okey, baik. Alhamdulillah, itu satu perbincangan. Itu satu perbincangan. Baru sekarang kita mulakan untuk menjelaskan tentang tafsiran surah Al-Qadar. So, beliau mulakan dengan ayat yang pertama. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Sesungguhnya kami telah menurunkannya pada malam Al-Qadar. Harful ha pada anzalnahu, pada anzalnahu, ya, itu dikatakan kembali merujuk kepada Al-Quran. Dan kenapa Allah tak zahirkan dengan inna anzalnal qur'ana fi lailatul qadr? Karena Allah nak kita menjadikan Quran itu terkenal dalam hidup kita. Allah tak nak kita menjadikan kita yang terkenal dalam hidup kita. Ya, saya nukil perkataannya Hasan Al-Basri. Kemasyhuran itu fitnah, tapi ramai justru orang mencari kemasyhuran. Maksudnya mencari fitnah. Saya itu uh, peniadaan lafaz Quran secara zahira, secara jelas, itu adalah nak kata dalam perbincangan ini Quran dah dikenal dah. Tak payah lagi aku nak sebut Al-Quran. Maksudnya secara implisitnya adalah kita kena menjadikan Quran itu sebagai sesuatu yang terkenal. So, misalnya kita nak menyampaikan kajian pagi hari ini contohnya. Saya bukan sedang memperkenalkan diri saya. Nik Fatma pun bukan sedang memperkenalkan diri Nik Fatma. Tetapi bagaimana kita nak memperkenalkan Quran. Nak menjadikan Quran itu sebagai kita pengaruh. Bila Anda terpengaruh, bukan karena ustazah. Lisan ustazah ini, cuma Allah katakan, wa lisana wa syafatain. Allah bagi je. Jadi, apa tujuannya? Nak bawa audiens untuk uh, terpengaruh dengan Al-Quran dan menjadikan Quran itu sebagai kitab yang terkenal gitu daripada diri sendiri. Sebab kita dah diajar oleh Allah Subhanahu Wa Taala, "Fala tuzakku anfusakum", jangan kamu suka ketenangan, ya. Baik, sahabat-sahabat sekalian. Kemudian selepas itu beliau mengupas dengan cantik mengenai lafaz inna anzalna. Kenapa tidak inni anzaltuhu? Sesungguhnya aku menurunkannya. Kenapa tak begitu? Kenapa Allah kata sesungguhnya kami menurunkan Al-Quran? Itu pandangan beliau
saya belum jumpa dalam pandangan ahli tafsir yang lain. Dalam ahli tafsir, saya selalu dapat begini. Oh, litakrimi walitasyrif. Kita katakan kami itu menunjukkan satu keagungan, kemuliaan. Tetapi An-Nabulusi tidak melihat seperti itu. Beliau kata, penggunaan kata kami di sini sebab Allah sedang menunjukkan tentang sifat perbuatannya. Kalau Allah sedang menjelaskan tindakan dia, perbuatan dia, dan perbuatan dia itu akan melibatkan seluruh nama-namanya, maka Allah tak boleh gunakan kata aku, tapi kami. So kami ini merujuk kepada semua nama-nama dia. Maka ada kalanya kita kena ikuti gaya beliau di sini, ya. Selepas kita sudah biasa ya kenal dengan kefahaman yang lain. Jadi Allah Tuhan kita itu dia memiliki dua sifat. Satu sifat pada zat dia, dan kita tak tahu zatnya macam mana. Dan yang kedua, sifat perbuatan dia. Kalau Allah bincang tentang sifat zat dia, maka Allah akan menggunakan kata ini. Sesungguhnya aku. Karena nak tunjuk tauhidnya. Contoh misalnya kita rujuk dalam surah Taha, kata beliau, ayat 14. Ya, ini apa? Uh, contoh ini innani anallahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dzikri. Sesungguhnya aku adalah Allah, tiada Tuhan selain aku. Menggunakan aku di situ menunjukkan satu. Allah itu satu-satunya Tuhan yang perlu disembah. Tidak ada sekutu baginya. Tapi kalau Allah sudah bincang tentang perbuatannya, jadilah seperti ini. Inna anzalnahu, inna nahnu nazzalna dzikra, inna, bukan anak-anak lagi gitu. Jadi perlu paham ya. Di sini satu pendekatan yang saya rasa lain dengan yang lain, memang lain ya. Kemudian uh, ketika beliau menafsirkan inna anzalnahu fi lailatul qadr, Al-Quran itu diturunkan, cuma waktu diturunkan Al-Quran itu bila? Fi pada Laila malam Al-Qadri kemuliaan. Pada malamnya kemuliaan. So kemuliaan itu terlalu banyak. Dari sekian banyak kemuliaan, ada satu malam yang ada kemuliaan di situ. Lailatul Qadri penyandaran. Malam kemuliaan. Bukan malam yang mulia. Malamnya kemuliaan. Lailatul Qadri. So itu berbentuk mudhaf ilaih ya, kepemilikan. Lailatul Qadri. Malam kemuliaan, ya. Jadi Allah menurunkan Quran itu pada malam kemuliaan yang disingkat dengan LM, Laila LQ, Laila Qadar, ya, malam Qadar. Oke. Dan di sini saya nak bagi tahu. Beliau kata macam ini. Wahuna nuqtatun daqiqatun jiddan. Jiddan. Di sini ada satu nuktah yang sangat dalam, very deep lah. Kalau kita menyampaikan sesuatu itu, kalau orang tersentuh tuh, oh deep, Ustazah, deep. Okay. Ini pun deep juga. Dia kata macam ini ya. Anna Ramadana syahrun qamariyun. Wasyahrul qamari yatadakhalu ma'asyahri syamsi. Ramadan يأتي في كانون الثاني ويأتي في شبات وفي آذار يعني له شهر رمضان يأتي في كل أشهر السنة على مدار 36 سنة. Kemudian beliau kata وعلى مدار الزمان كله تأتي ليلة القدر في كل يوم. فهل القدسية في زمانها أو في مضمونها؟ إذا قلنا في زمانها فليلة القدر جاءت في كل يوم من أيام العام، فقد تحصل لك هذه الليلة في أي يوم من أيام السنة، في الساعة التي تحس أنك يجب أن تطيعه ويجب أن تؤثره على كل شهواتك، وفي اللحظة التي ترى أنه كل شيء وأن لا شيء سواه. فأحيي ما شئت في ليالي رمضان، أما إن عصيت فكل هذا الإحياء لا قيمة له لأنك لا تعرفه. إذن قدسيتها ليست في الزمن ولكن في المضمون، فما حصل بها
huwallazi yuriduhu Allah Subhanahu wa taala. Apa maksudnya ini? Jadi saya bacakan teksnya, nanti mungkin sahabat-sahabat ada yang nak rujuk dalam buku Arabnya. Jadi begini, di sini ada satu poin penting yang sangat halus dan lembut. Ramadan itu bulan Qamariyah, dan bulan Qamariyah itu akan saling masuk bersamaan dengan bulan Syamsiah. Karena itu kalau kita bincang tentang rotasi bumi yang mengelilingi matahari, disertai planetnya bernama bulan, itu nanti akan saling berkejaran ya, maksudnya mengelilingi dalam masa itu ada tarikh Syamsiah, ada tarikh Qamariyah, betul ya? Oke. Ini tafsiran sains ya. Kemudian Ramadan akan datang pada bila-bila bulan ya, dan bulan kadang-kadang kita boleh tengok Ramadan kali ini jatuh pada bulan apa? Bulan Mac, ya kan? Sebelumnya bulan apa? Sebelumnya lagi bulan apa? Sebelumnya lagi bulan apa? Sebelum lagi. Maknanya Ramadan itu bulan Qamariyah, ia boleh hadir dalam bulan-bulan Syamsiah, dalam midar, dalam sita salasina sana, dalam 36 tahun itu kita boleh merasai Ramadan itu jatuh pada bulan-bulan yang tidak sama. Oke? Okay? Maknanya kita nak kata dulu Ramadan itu ada di bulan apa sebetulnya? Ada di mana-mana bulan. Allah pilih di mana-mana bulan. So itu kita tak pernah sama dalam kisaran 36 tahun itu Ramadan itu pada satu bulan sama, tarikh yang sama. Betul tak Ustazah? Ya. Okay. Kemudian jika demikian, maka kita tengok hari. Hari yang kita berpuasa pun tidak sama. Betul tak? Dulu mungkin kita pernah Ramadan jatuh pada hari Jumaat. Awal Ramadan. Pernah jatuh pada hari Isnin. Mungkin dalam seminggu ada 7 hari itu, boleh terjadi dalam 36 tahun itu kita akan mengalami Ramadan pada hari yang berbeza. Bahkan kalau kita tengok, Lailatul Qadar juga nanti juga tidak akan sama harinya dan juga tidak pada bulan yang sama. Tapi sebutan Ramadan kukuh, sebutan kemariannya kukuh, cuma peletakannya itu tidak sama. Barangkali juga jam yang kita guna juga tidak akan sama, ya. Jamnya duduk pada sekarang waktu tidak, ya mungkin mungkin kita katakan 12 jam, tetapi waktu itu tidak sama. Bahkan kita dapati cepatnya Ustazah 20 Ramadan telah berlalu. Bahkan fi kulli lahzat, dalam saat-saat kita sendiri pun kita rasa macam tidak sama. So, semuanya akan terjadi dalam waktu-waktu yang berbeza. Cuma itulah kata Ramadan. Sekarang ini kita nak fokus, kata beliau, kepada zaman, waktu, atau kita nak fokus kepada madmun, konten. Sebab kalau kita tengok ayat pertama saja, inna anzalna hu fi, maksudnya Lailatul Qadar itu sebagai bekas yang dia akan menampung turunnya Al-Quran. Jadi kita nak tengok bekas, apa kita nak konten. Okey, saya pribadi, Ustazah, kalau saya haus, saya minta gelas ke saya minta air? Kak Ustazah, saya minta air. Kalau saya minta gelas akan diisi gelas, akan diberi gelas tapi tidak ada air. Tapi kalau saya minta air, sudah pasti orang itu akan siapkan bekasnya. Minta air, takkan hatta tak punya bekas pun dia akan tada begini, karena air itu memerlukan wadah. Al-Quran juga begitu. Dia konten, dia memerlukan satu tempat atau bekas atau wadah itu. So, hari-hari yang kita lalui, ya, bulan-bulan yang kita lalui itu cuma sebagai konten, dan kita ternyata boleh merasakan malam qadar itu pada hari-hari yang lain. Maksudnya hari-hari yang lain tuh kalau Ramadan tahun lepas mungkin mungkin contoh dah hari Jumat itu Lailatul Qadar katanya. Mungkin hari ini tidak Jumat gitu. Ya. Sebab dia menempati waktu yang berbeza-beza. Jadi di sini kata Nambulsi kita diajak untuk memperhatikan konten, bukan tentang bekas. Ya, memperhatikan quality ya yang akan mengisi, bukan bekas yang jadi tempat pengisian, bukan.
Jadi kita lebih banyak menyambut Ramadannya, kita tidak menyambut kontennya. Ya, kita banyak memburu waktu qadarnya, tapi kita tidak berusaha untuk mengisi waktu itu apa yang Allah mahu, sehingga malam kita memang akan hidup pada malam malam qadar. Sekiranya kita dibagi Allah umur untuk sampai Syawal nanti, kita memang akan melalui qadar itu. Tetapi konten yang akan kita isi pada malam qadar itu apa dia? Famal madmun fiha. Apakah konten pada malam itu? Nah, itu yang penting untuk dijelaskan, dan beliau mengambil bagian di sini. Oke. Okay. Kemudian beliau juga mengatakan begini, so, kalau ayat satu ini dah settle, Laila qadarnya angzalna, kita nanti jalan kemana-mana itu mudah. Dia kata begini juga, walimata kalau Allah Ta'ala Laila al-qadar walaysa naharil qadar. Kenapa kita mengejar itu malam qadar, bukan siang qadar gitu kan? Kenapa Allah pula meletakkan Quran itu pada malam qadar gitu, bukan siang qadar gitu. Jadi di sini beliau membagi jenis manusia lagi. Jadi manusia itu ada dua jenisnya. Satu yang betul-betul mukmin, ikhlas. Yang kedua betul-betul munafik ria. Munafik itu dia kerjanya menzahirkan diri. Ya, sianglah dia keluar. Tapi kalau mukmin yang khalis, itu dia akan zahirkan dirinya itu di waktu malam ketika orang tak ada. So, itu Allah juga nak menyiratkan satu pesan pada kita. Ibadah ketika dilakukan di waktu malam, itu adalah ibadahnya para pecinta. Dan tidaklah seorang itu dikatakan pecinta jika dia tidak mengenal yang dicinta. Maka kalau kita rujuk ulama-ulama salaf terdahulu, bila menjelaskan tentang syarat kesahan pahala ibadah, bukan bukan syarat kesahan ibadah, syarat kesahan pahala ibadah bukan sekadar tunduk tubuh badan kita, tetapi juga ada rasa cinta. Bila cinta tidak ada, kesahan pahala tidak ada. Itu juga jadi takut. Nah, itu yang dibawa oleh Nabulsi. Sebab beliau, Nabulsi ini juga antara individu yang sangat terpengaruh dengan karyanya Ibnu Qayyim al-Jauziyah. Oke, iya, memang tak ditulis dalam tafsirnya itu pandangannya Ibnu Qayyim. Tapi bila saya mengkaji karya-karya Ibnu Qayyim, saya nampak beliau banyak merujuk walaupun tadi dirujukkan. Sebab bagi saya bukan dia nak menipu. Bagi saya beliau ini terlalu luas ilmunya. Dia hanya menjelaskan apa yang dia tangkap dan dia faham tanpa menafikan. Dia belajar pada Al-Imam Ibnu Qayyim, gitu. Jadi lain kan dengan orang sekarang. Ya, kalau beliau insya Allah terjaga lah. Karena terlalu banyak maklumat itu, dia hanya menulis apa yang dia ingat itu tanpa rujukan yang akan membosankan. Oke, baik. Sahabat-sahabat sekalian, seorang pecinta itu akan ittisal, berinteraksi dengan al-mahbub, dengan yang dicintai. Dan pecinta tidak akan berinteraksi dengan yang dicintai jika ia belum mengenali. So, makrifat itu adalah poin penting yang hendak disampaikan. Kenapa Quran itu diturunkan pada Lailah Qadr, bukan Naharil Qadr? Sebab hanya para pecinta yang akan mampu menggunakan keheningan malam untuk beribadah kepada zat yang dicintai, dan tidak akan mencintai seorang pecinta itu jika dia tidak mengenal itu bahasanya adalah makrifat. Jika yang dikenali adalah Allah, makrifatullah. So Allah ingin ketika kita sembah pada malam qadar itu, kita menyembah dengan makrifat. Bila kita menyembah dengan makrifat, insya Allah selepas malam qadar itu, makrifat kita akan mencegah kita daripada melakukan maksiat. Idza arafal abdu Allah, jika seorang hamba itu telah mengenal Allah, yaitu Allah, la yuksihi, dia tidak akan bermaksiat kepadanya. Karena mustahil orang yang sedang mengenal Tuhannya, dia juga bermaksiat terhadapnya. So, itu kata beliau. Dalam ya. Saya rasa memang lain daripada yang lain ya, sentuhan makrifatnya. Seterusnya, sahabat-sahabat sekalian, uh, beliau kaitkan antara makrifat dengan qadar. Allah.
Belum habis lagi Uni Ustazah menghela nafas nih. Dia kaitkan antara ma'rifat dengan qadar. Beliau kata macam ini, "Fal-lail huwa al-waqtu alladhi yuhdisu fihi al-ittisal." Malam itu merupakan waktu yang boleh menghadirkan satu interaksi. Wa bihadzal ittisal, dengan pola interaksi ini, yuhsil akan menghasilkan at-takdir, penghargaan yang kuat kepada Allah. Fal qadar, maka penghargaan atau kemuliaan itu terjadi pada diri kita ketika apa? Anta'rifallaha haqqal ma'rifah. Ketika engkau mengenal Allah dengan sebaik-baik pengenalan. Bila sudah sebaik-baik pengenalan, nah itu baru kita dapat qadar. Qadar itu apa? Kemuliaan. Ya, maka kalau kita belajar di Timur Tengah, kita akan dapat takdir. Takdir itu adalah penghargaan. Dan qadarnya apa? Kemuliaannya apa? Oh, martabati apa, martabat apa, martabat apa, ya, begitu. Jadi sekarang saya kembalikan pada audiens. Nak mencari kemuliaan ke tidak? Macam mana kita nak mencari kemuliaan sedangkan kita tidak pernah memuliakan Tuhan yang mencipta dan memberi kemuliaan? Macam mana kita nak muliakan Tuhan jika kita tidak mengenalnya? Banyak orang ingin memuliakan Tuhan tapi dengan cara yang Allah tak redha. Sebab apa? Dia tak kenal Tuhan. Termasuk orang-orang kafir, musyrik, itu cara muliakan Tuhan adalah dengan cara mencipta berhala. Bagi dia, illa liyuqarribuna ilallahi zulfa. Semua-semua berhala itu tak lain tak bukan untuk mendekatkan kami ini kepada Allah. Mulia kan? Tapi itu bukan yang dikehendaki oleh Allah. Ya, maka abid, ahli ibadah, tak tahu ilmu, dia akan mendekat pada Allah tapi bukan melalui jalan yang Allah perintah. Ini pentingnya makrifat untuk menghasilkan pengetahuan tentang Allah. Pengetahuan itu kita gunakan untuk berinteraksi dengan Allah, sehingga ketika kita berinteraksi mengikut apa yang Allah kehendaki, barulah kita dapat qadar. Dan kita tanya, qadar itu diletakkan Allah dekat mana? Dia diletakkan oleh Allah pada satu malam sahaja. Itu yang kita akhirnya memburu. Jom memburu malam qadar gitu. Nanti kalau sudah sampai di sini kita punya penjelasan, baru kita rasa akan mudah bila masuk pada ayat berikutnya. Oke, sekarang kita masuk pada ayat berikutnya. Kalau wama adraka ma lailatul qadar itu sudahlah jelas kita tidak akan tahu tentang Lailatul Qadar kalau Allah sendiri yang tidak menjelaskannya. Kalau ada kata adraka itu mananya biasanya Allah sendiri yang tahu ilmunya dan perkara itu kalau tidak diketahui akan membahayakan kita, akan menghilangkan banyak manfaat dari diri kita. So, itu adalah satu kesan untuk mengetahui. Oke, sekarang bila kita sudah tahu uh, Allah menyoal tentang Laila Al-Qadar dan Allah pasti akan memberikan jawaban apakah Laila Al-Qadar itu, ternyata jawabannya ada pada ayat yang ketiga. So, fokus pada surah Al-Qadar ini ada di ayatnya yang ketiga. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Kalau terjemahnya kan begini. Malam Al-Qadar itu lebih baik dari 1.000 bulan. Simple. Tetapi sebetulnya kalau kita susunkan secara secara lengkap itu begini ya bunyinya. Lailatul Qadri khairun indallahi min alfi syahrin ibadah. Lailah malam Al-Qadar itu lebih baik di sisi Allah. Di sisi Allah ya, bukan di sisi kita. Di sisi Allah. Daripada 1.000 bulan yang di situ ahli ibadah memenuhinya dengan ibadah. Maknanya apa? Satu malam itu saja kalau kita makrifat kepada Allah dan satu malam itu walaupun 1 jam dan 1 jam itu walaupun satu lahdah, 1 saat itu ternyata lebih baik daripada abid yang beribadah 1.000 bulan lebih tetapi tidak ada makrifat. Dan kalau saya nak itu kan kukukan lagi kata Ibnu Qayyim. Kalau kita baca surah Al-Fatihah, pastikan pada setiap bacaan demi bacaan yang kita baca dalam sholat itu, paling tidak ada satu tambahan ilmu untuk menambahkan kita punya kualiti pahala. Supaya kita tak bosan. Kenapa yang mengulang-ulang, akhirnya menguap. Al-Fatihah lagi, Al-Fatihah lagi, Al-Fatihah.
Hari ini tidak akan sama dengan Fatihah esok hari. Nah, itu namanya orang beruntung. Oke, jadi satu malam itu lebih baik di sisi Allah daripada 1000 bulan yang dipenuhi dengan ibadah. Jadi intinya, malam qadar itu malam terbaik yang sepatutnya di dalamnya itu diisi dengan ibadah. Tapi bukan ibadah, tapi bukan ibadahnya ubat kalangan ahli ibadah, tetapi ibadahnya ulama kalangan ahli ilmu. Ini saja kita sudah mengilmui Al-Qadar. Insya Allah kita menyambut dengan ilmu surah ini. Ya, maka terima kasih jazakillah kepada Ustaz Dani Fatma yang membuka ruang peluang untuk sahabat-sahabat mengetahui surah Al-Qadar. Dijadikan sebagai satu pelita dalam memandu kita untuk bermalam dengan Tuhan, ya, bermunajat dengan Tuhan. Surah ini saja kita hidupkan. Subhanallah. Itu sudah masuk dalam martabatul ulama. So, Alhamdulillah. Oke, sekarang persoalannya adalah ketika kita menghidupkan Lailatul Qadar dengan ibadahnya ubat, dengan ibadahnya abid, apakah selepas ibadah itu abid tidak bermaksiat? Pasti akan bermaksiat. Sebab Rasul sudah mengatakan, abid ini adalah ahli ibadah yang tidak ada ilmu. Karena itu dibezakan dengan alim. Kalau alim beribadah, itu pahalanya dua, keilmuannya dan ibadahnya. Tapi kalau abid beribadah, pahalanya satu, ibadahnya saja, alimnya tidak ada. Tetapi kata Nabulsi, seorang abid ketika beribadah, besar kemungkinan dia akan melakukan maksiat karena tidak ada yang menghalangnya untuk melakukan maksiat. Contoh, idal insan masya, jika seorang berjalan, ditarik di jalan, wara'a imra'ah safira, dan tengok seorang perempuan berjalan. Karena lalu seseorang ini melihat perempuan itu. Famadha ta'ni hadhin nadra? Apa maksud pandangan ini? Ta'ni asya'an katsirah. Dia memiliki makna yang sangat banyak. Ya. Annahu la ya'rifullah. Kalau orang yang memandang itu tak kenal Allah, lidzalika yastahin biiqabillah. Dia akan anggap remeh temeh hukuman Allah. Allah. Sekadar itu je hukuman Allah. Tetapi jika yang memandang itu adalah al-arif, dia akan tunduk, sorry, tetapi jika yang berinteraksi dengan wanita itu adalah seorang arif, dia akan segera menentukan pandangannya. Sebab apa? Dia merasa takut dengan hukuman Allah. Nah, jadi ahli ibadah itu kadang-kadang banyak ibadah tapi tak ambil berat sangat larangan Tuhan. Tapi ahli ilmu walaupun sedikit ibadahnya, tapi dia ambil berat larangan Tuhan. So, ibadahnya tidak tercemari oleh maksiatnya, jadi kekal di situ, dan pahalanya lebih karena ada nilai ilmunya, tapi abid, pahalanya sudah sedikit, tetapi tercemari lagi dengan adanya kemaksiatan yang dia lakukan. Oke, baik sahabat-sahabat sekalian, para muslimat yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena itu kata Nabulsi, surah Al-Qadar ini menyeru kita untuk lebih mengenali Allah supaya kita boleh uh, mengkadarkan Allah, yaitu memberikan penghormatan, kemuliaan kepada Allah di malam Lailatul Qadar itu ketika kita menyembahnya. Ya, jika kita sudah kenal Allah, memang seronoklah kita akan kenal Allah maunya apa, bagaimana cara kita bersandar kepadanya, bagaimana cara kita berserah diri kepadanya, bagaimana cara kita mentaatinya, bagaimana cara kita bermunajat kepadanya, bagaimana cara kita berdoa kepadanya, bagaimana cara kita membaca Quran dengan sebenar-benarnya. Kalau kita kenal Tuhan, lalu kita beribadah, ibadahnya contoh misalnya perempuan ya, baca Quran. Kata Nabi sih, kita akan tahu bagaimana cara baca Quran yang benar. Bila kita seorang arif ya, alim marifat, yang ada ilmu pengetahuan dalam diri kita, lalu kita nak menghidupkan Lailatul Qadar dengan ibadah misalnya solat, kita akan tahu bagaimana cara solat yang dimaukan oleh Allah. Bila kita nak zikir, kita akan tahu cara zikir yang dimaukan oleh Allah. Bila kita nak mentaati Allah, kita pun akan tahu bagaimana ketaatan yang dikehendaki oleh Allah. So intinya, surah Al-Qadar ini akan mengajak kita
lebih mengenal Allah dalam pelbagai aspek-aspeknya. Misalnya tentang penyembahan kepadanya, tentang penyandaran kepadanya, tentang ketaatan kepadanya, tentang munajat kepadanya, tentang berinteraksi ucapan dengannya, macam-macam akan kita dapatkan. Ya, jadi, dan ada satu petikan kata yang sangat menyentuh hati saya dan suka saya bacakan. Ya abdi, idza abattani alfa syahrin walam ta'rifuni fala tufidaka fala tufiduka ibadati wala tarqa bik wala tas'ud biha walau araftani lailatan wahidatan li sa'atin wahidatin lakanat hadhihi al-ma'rifah khairun laka min kullil umur alladhi amdaitahu fi tilkal ibadah al-jawfa. Dia kata macam ni, wahai hambaku, ya, seolah-olah Allah berkata-kata kepada kita melalui surah Al-Qadar ini, kata Nabulsi, wahai hambaku, jika engkau menyembahku 1000 bulan, tapi kau tak kenal aku, maka penyembahanmu kepadaku tidak akan memberi manfaat untukmu dan tidak akan mengangkat martabat kemuliaanmu dan tidak akan membahagiakanmu. Namun, jika engkau mengenaliku hanya dalam satu malam sahaja itu, untuk 1 jam sahaja, lakanat hadhil ma'rifah, maka pengenalanmu ini akan membawa khairun laka, kebaikan untukmu, daripada seluruh umur yang kau habiskan untuk beribadah kosong dan hampa, hanya gerakan tubuh badan semata. Pertanyaannya, adakah kita nak hidupkan Laila Al-Qadar nanti dengan al-ibadah al-jawfa, dengan ibadah tubuh badan sahaja? Walam tanfa'uk, dan ibadah itu tidak akan memberi manfaat kat kamu. So, bagi saya pedas juga kata-kata ini bagi kita yang sudah, ya Ustazah Ni Fatmah, ya, pedas. Tapi macam mana tak pedas? Memang Ustazah suruh saya kupas tafsir Nabulsi. Ya, kalau sudah pedas, ya itulah kenikmatan. Supaya kita rasakan lidah kita betapa ketika ayat-ayat Allah dipahami dengan baik itu, dia boleh bukan cuma membuat kita jadi pedas, tapi bayangkan Allah kata Quran ini kalau kamu tahu kelebihannya, dia boleh mengguncang bumi, ya, membelah bumi, mengguncangkan bumi, menjalankan gunung kanan. Ini baru kepedasan saja. Maka ingat kata-kata Syafi'i, orang itu kalau jahil dibagi peringatan Quran dia akan tersinggung. Tapi orang yang alim dibagi Al-Quran, dia akan termenung. So, harapnya perempuan semua termenung lah nih, termasuk Zalani Fatmah pun termenung juga ya. Memikirkan, merenung. Oke, baik, sikit lagi. Kemudian, Lailatul Qadri khairun min alfi syahr, sudah kita jelaskan. Apa letak kelebihannya Lailatul Qadar? Hadhihi Lailatul Qadar, la ahadun ya'rif qimatuha. Tak ada satu orang pun yang boleh mengenal apa nilai di sebalik Lailatul Qadar itu. Kan? Kita cuma tahu Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. So, sesuatu apakah yang membuat Lailatul Qadar itu menjadi malam buruan? Selalunya kita kan kalau ke tafsir biasa, oh sebab malam itu malam turunkannya Quran. No. Kata uh, Nabulsi tidak. Itu telah berakhir. Quran turun pada malam Qadar. Qadar ketika itu adalah turunnya Quran dari Lauhil Mahfuz ke Sama'id Dunia. Tetapi untuk konteks hari ini, Quran sudah selesai turun. Maknanya, Laila Al-Qadar berikutnya tak boleh ditafsirkan dengan Quran turun pada malam itu, tetapi malaikat akan sentiasa turun-temurun dari Qadar sekarang ke Qadar berikutnya, tahun depan lagi, tahun depan lagi. Ya, malaikat turun. Dan mengapa malaikat turun itu menjadi satu poin dalam malam Al-Qadar? Sebab ketika malaikat itu turun, kata Nabulsi, dia menyelesaikan semua urusan. Apa urusannya? Urusan malaikat adalah ja'at kal malaika bitajalliyatillahi azza wa jalla ala qalbika fa'as'adjaka. Malaikat itu akan turun dengan menzahirkan Allah dalam kalbu kita. Mentajaliatkan Allah dalam kalbu kita.
Sehingga kita menjadi orang yang paling bahagia karena kita mendapatkan Allah dalam hati kita. Wajahat kal malaika, dan malaikat juga akan datang bitaujihatillahi fasadatska. Maka malaikat akan datang dengan membawa petunjuk-petunjuk, arahan-arahan daripada Allah, sehingga hal itu akan membatasi kita daripada melakukan kejahatan. Ya Allah, dua benda ini yang malaikat bawa ternyata. Ternyata ada tafsiran baru rupanya. Ya, tanazzalul malaikatu warruhu fiha biidzni rabbihim min kulli amr. Malaikat akan semua malaikat turun-temurun dipenuhi dunia itu dengan hadirnya malaikat untuk mengaturkan segala urusan, dan urusan pentingnya yang dibawa oleh Ruhul Amin, yaitu Jibril alaihissalam bersama krunya, yaitu al-malaika, adalah mendatangi setiap pemburu Laila Qadar dan sedang berada pada malam Qadar itu dan sedang menghidupkan ibadah di situ dengan berbagai jenis ibadah yang telah ulama sampaikan, lalu menghadirkan makrifat di situ, lalu hadirkan mahabbah cinta kepada Allah di situ, so malaikat turun menzahirkan Allah dalam hati kita, so hati kita pada malam itu sebagai aras di mana Allah bertahta, ya, kata Ibnu Qayyim juga begitu. Dan mereka juga akan membawa taujihat, yaitu uh, nasihat-nasihat, pesan-pesan, petunjuk-petunjuk yang akan apa namanya menghalang kita untuk melakukan kejahatan, kemaksiatan. Karena awal kita menghidupkan Laila Qadr adalah dengan ilmu, dengan makrifat. Jadi pertanyaannya di sini, saya selalu mencari pertanyaan, ketika kita misalnya memburu Lailatul Qadar dan kita sudah diberi Allah kemampuan untuk menghidupkan malam Qadar itu dengan aktiviti-aktiviti ibadah yang memang Quran recommend, seperti tadabbur Quran, baca Quran, seperti qiyam, solat, seperti zikir, seperti doa, seperti tilawah dan lain sebagainya. So itu semua Quran recommend kan. Terus pada ketika kita menghidupkan itu, apa yang kita nak dari Allah sebetulnya? Apa letak kemuliaan kita ketika kita ada pada malam itu? Itu yang disebutkan Nabul Sid. Yang kita inginkan adalah, ya Allah, turunkanlah malaikatmu untuk mentajalikan dirimu dalam hatiku, untuk mensahirkan dirimu. Mensahirkan itu seolah-olah mata hati kita itu menyaksikan Allah. Dan itulah konsep ihsan itu kan. Anta abudallaha ka'annaka tarahu fa'lam takun tarahu fa'innahu yarak. Kamu akan melihat Allah seolah kamu ada bersama Allah dengan mata hati kamu, walaupun Allah itu latif, tidak dapat dilihat dengan mata kepala. Dan yang kedua, petunjuk itu dihadirkan. Jadi lepas dapat Laila Qadar itu kita bukan nak mengisytiharkan. Orang Laila Qadar itu disembunyikan oleh Allah, kita tak mengisytiharkan hari selepas itu. Tadi malam kan aku dapat Laila Qadar, macam orang best je. Itu bukan tujuan pemburuan Laila Qadar. Tujuan kita memburu kijang adalah supaya kenyang kita punya perut. Nak isytiharkan tapi tak kenyang perut cuman ya. Aku dapat kijang, tapi tak mengenyangkan perut. Aku dapat malam Qadar. Perempuan, semua orang dapat malam qadar selagi masih hidup. Dapat semuanya. Cuma tadi itu, pengisian malam qadar itu dengan makrifat ketidak. Dengan cinta ketidak. Dengan cara-cara yang Allah kehendaki ketidak. Dengan hadirnya hati ketidak. Dengan harapan malaikat turun untuk bawa tajalliat dan taujihat ketidak. Tajalliat itu pencairan Allah dalam hati kita lah. Kalau taujihat itu ya tadi petunjuk Allah dalam hati kita. So, ini yang kita banyak miss ya. Jadi alhamdulillah semoga Allah merahmatilah usaha dan upaya juhud Syekh Anabulsi ini dalam menafsir yang saya rasa nikmatnya pun nampak lain daripada yang lain ya. Betul nggak? Dan saya sendiri memang uh, awal transformasi yang terjadi dalam kehidupan saya secara pribadi terus terang memang adalah ketika saya berinteraksi dengan karya-karya beliau. Baru saya luaskan pola interaksinya lebih gitu ya. Ya. Baik. Dan apa yang terjadi perempuan ketika Allah sudah mentajalli dalam hati kita, Allah sudah memberikan malaikat sudah mentauji hati kita, yang terjadi adalah asbahna, jadilah kita
orang yang paling bahagia di muka bumi ini. Saat di sini tidak ada Allah, di sini tidak ada petunjuk Allah, maka tidak lagi fala khalaqa wala hamma wala hazan wala khauf wala tuqi musibah wala marad wala ya's wala qanut wala. Kita tidak akan gelisah, tak bimbang, tak sedih, tak takut, tak sakit, tak putus asa, dan tak murung. Ya. Itulah uh, kelebihan atau ciri-ciri orang yang sudah mendapat Lailatul Qadar itu pagi harinya itu menjadi cerah gitu. Seolah-olah matla'il fajr. Fajar itu menyingsing dan jadilah manusia itu gembira seperti gambaran matahari pagi yang begitu gembira, tanda dia telah mendapatkan malam yang mulia. Maka ditutup dengan selamun hiya hatta matla'il fajr. Hiya itu adalah malam qadar, itu akan dipenuhi dengan kedamaian. Tidak ada orang ketika itu sedih, gelisah, takut, cemas, ya, tapi yang ada adalah salam, yaitu kesejahteraan. Dari malam ketika dia berinteraksi dengan Tuhan, hatta sampai matla'il fajr, yaitu terbit fajar, yaitu subuh datang, itu tandanya malam buruan telah berakhir, kijang telah habis disantap. Kenyanglah dan bahagialah orang yang sudah kenyang itu. Cuma saya bagi sikit saja, kata Nabulsi, Salamun hiya hatta matla'il fajr. Matla'il fajr itu kalau kita ikut tafsir tekstual, memanglah nak kata tentang masa Lailatul Qadar itu startnya daripada malam, yaitu sebaik terbenam matahari, masuk waktu maghrib, sampailah terbit matahari di waktu fajar, ya, cahaya di subuh hari itu. Itu waktunya saja. Cuma dari disiplin ilmu makrifat tidak seperti itu. Dia lihat matla'il fajr, Fajr itu dalam surah Fajr, ya, wal fajr wal layalin ash, itu sebetulnya adalah menggambarkan tentang hari kebangkitan. Maknanya orang yang dapat malam Lailatul Qadar itu adalah orang yang nanti ketika dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah orang yang paling bahagia. Karena malam itu isyarat kita tidur dalam kubur kita, fajar kita dibangkitkan. Harapnya ketika kita malam, kita lena, kita larut seperti orang tidur, yaitu larut lena bersama Tuhan. Mimpi-mimpi indah bersama Tuhan, itu ketika malam, yaitu dalam munajat kita yang gelap. Kemudian ketika terbit fajar, maka akan dibangkitkanlah kita. So, kita akan menjadi orang yang paling bahagia ketika kita larut tenggelam bersama Tuhan kita di waktu malam. Maka sambutlah hari kebangkitanmu dengan menghidupkan malam-malammu, karena malam di situ adalah malam kemuliaan yang setiap orang akan mendapatkan keberkatan, kebaikan melebihi daripada umur 83 tahun. Sekian pandangan Nabulsi. Saya rasa semuanya sudah saya sampaikan sebab saya sudah buatkan satu skema. Ya, memang saya biasa kalau belajar akan buat beginilah beberapa tulisan sebagai satu bukti bahwa ini adalah sebuah kajian yang anak-anak nanti mungkin akan melihat, oh ini aku buat apa, oh dia begini, sebagai satu bukti, ya. Alhamdulillah, saya kembalikan kepada sahabat-sahabat Ustazah Nik Fatma. Sekiranya ada persoalan yang hendak disampaikan, tepat dalam pukul 10.20 menit, ya, saya berakhir, dan ada 10 menit lagi untuk sesi jawab, soal jawab. Allah jazakillah khairan Dr. Salihah untuk penjelasan tadi, Masya Allah. Sangat jelas apa yang Dr. kupas tadi, dan kita dapat belajar daripada tafsir An-Nabulsi ini satu perspektif yang baru tentang melihat malam Al-Qadar ini sebagai sebuah malam yang kita beribadah dengan ilmu, bukan semata-mata beribadah tanpa ilmu lah. Okay? Jadi pentingnya ilmu dalam kita buat ibadah, dan pentingnya ma'rifatullah tadi tu Doktor ceritakan tadi, supaya kita beribadah tu dengan sepenuh hati kita, kan, insya-Allah. Okey, saya tunggu kalau ada soalan daripada para peserta, insya-Allah saya lalurkan. Kalau ada yang nak tanya soalan,
tak terkejar untuk tulis point. Tak apa. Nanti boleh boleh tengok rakaman semula nanti insya-Allah Tak eh. terkejar. Memang saya rasakan memang takkan terkejar plus poin sebab semua itu adalah partinya. Betul. Itu partinya. Semua itu yang saya sampaikan partinya semuanya dan beliau juga begitu dalam tafsirnya. Tak ada yang boleh miss. Kena dibaca sampai habis. Ya, insya Betul. Allah nanti boleh diulang lagi lah. Pernah Insya-Allah. dibuatkan penonton. Alhamdulillah. Terima kasih Puan Syafini ada menulis nota yang diletakkan di ruangan komen tu. Nanti boleh baca insya-Allah. Moga-moga membantulah sahabat-sahabat yang lain yang tak sempat nak catch poin-poin tadi tu. Okey. Alhamdulillah. Masya Allah jelas dan berkesan di hati. Terima kasih atas penyampaian doktor. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okey, ada yang tanya soalan tadi tentang Um, Ustazah boleh terangkan ke apa hikmahnya doa keampunan anjuran Nabi Muhammad SAW kepada kita jika direzekikan bertemu malam Al-Qadar seperti mana doa yang diajarkan oleh Nabi Muhammad kepada isterinya Ya. Aisyah. Ya. Oke, baik. Bismillahirrahmanirrahim tentang doa yang Nabi ajarkan kepada istrinya, yaitu Aisyah radhiyallahu anha. Di situ Nabi mengajarkan jika kamu ingin mendapatkan malam qadar dan ketika kamu merasa ada pada malam itu, maksudnya ada firasat ya sebagai seorang hamba Allah ini, firasat itu akan ada. Ini malam qadar ke tidak ya? Itu ada nilai rasa. Apalagi setiap orang yang biasa berinteraksi dengan alam itu suasana alam itu juga sangat berbeza ya dengan suasana-suasana yang lain karena alam juga akan merespon kehadiran para malaikat sehingga alam tidak seperti biasanya. Oke, karena tanazul malaikat itu. Maka kata Nabi SAW, jika kamu mendapati itu sebagai malam qadar, bacalah Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Apa hikmahnya ini? Di situ Rasul jelas mengatakan Allahumma innaka afuwun. Marifatnya Rasul kepada Allah adalah Allah itu pemilik al-af, pemilik kemaafan. Allah itu pemilik kemaafan. Zatnya disifati dengan kemaafan. Karena itu dia Allah ini tuhibbul afwa. Dia akan mencintai kemaafan karena kemaafan itu sudah melekat pada zatnya. Kemaafan itu melekat pada zat Allah. Seperti kalau Allah itu aliman, berilmu, keilmuan Allah itu melekat pada zatnya. So kalau tanya keilmuan Allah ini baru ke atau azali? Ya jelas azali. Kemaafan Allah ini baru ke untuk kita malam qadar ini atau azali? Azali. Allah tahu kita minta maaf ke tidak, Allah tahu. So kemaafan Allah melekat pada sifatnya yang azali ya. Allah memiliki kemaafan. Dan ketika Allah itu sifatnya memaafkan, tentu dia paling mencintai kemaafan karena tidak mungkin Allah membenci dirinya sendiri kan. Contoh, saya misalnya suka misalnya sifat saya memaafkan, contoh misalnya. Maka saya sudah pasti akan mencintai kemaafan. Bila saya mencintai kemaafan, saya akan mencintai orang-orang yang memberi maaf. Nampak ya? Jadi Allah itu pemilik kemaafan. Allahumma innaka afuun. Allah itu pemilik kemaafan. Dan ketika Allah itu pemilik kemaafan, dia amat mencintai kepemilikannya. Dia amat mencintai kemaafan. Bila Allah itu mencintai kemaafan, maka kita akan juga berusaha untuk mencintai kemaafan. Biar sama dengan Tuhan. Dan caranya adalah kita memaafkan. Bila kita memaafkan, maka Tuhan akan memaafkan kita. So, kalau kita kembali kepada hikmah yang sering disyarahkan oleh para ahli hadis, lafaz afu, Allahumma innaka afuun, so kita kena maknai ya. Lafaz afu itu kalau berdiri sendiri, tidak ada gabungan dengan fa'fu, wasfah, waghfar ya. Itu maknanya afu itu meliputi semuanya. Yaitu tidak memberi hukuman kepada yang bersalah, menahan diri ya, tidak memberi hukuman kepada yang bersalah, kemudian tetap menyantuni ya, berikan kebaikan kepadanya ya. Kemudian bukan hanya itu, dia melimpahkan segala kebaikan ya, karena al-afu itu mana limpahan. So kita tidak hanya ketika malam itu dimaafkan oleh Allah tetapi juga dilimpahi berbagai jenis kebaikan. Karena itu al-afwa dalam Quran itu ketika ada yang bertanya wa yas'alunaka 'anil af qulil wa yas'alunaka madza yunfikuna qul afwa ya.
Mereka bertanya tentang apa yang perlu diinfakkan. Infak itu adalah al-af, lebihan harta kamu. So, maknanya siapa yang minta al-afu pada Allah, itu minta bukan sekadar dimaafkan, tapi diberi kelebihan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu satu perspektif lah. Cuma karena kita sering gunakan lafaz doa itu, alangkah baiknya kalau misalnya dirujuk dalam satu buku panduan zikir dan doa yang ditulis oleh Syekh Abdul Razak bin Abdul Muhsin Al-Badar. Beliau mengatakan bahwasannya mengapa kita perlu meminta ampun kepada Allah, karena malaikat itu yufraku kullu amrin hakim. Malaikat itu akan turun dan akan menyusun takdir tahunan manusia. So, siapa yang berdoa ketika itu, maka setahun hadapan dia akan dimaafkan oleh Allah dan dilimpahi kebaikan. So, bila jumpa lagi pada tahun depan itu adalah Ramadan, yaitu Lailatul Qadar, so kita akan minta lagi. Jadi intinya kita akan sentiasa bersih. Itu maksudnya dorongan doa Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. So, maaf di sini adalah satu, dihindarkan daripada hukum Allah. Yang kedua, diselamatkan oleh Allah. Yang ketiga, tentunya akan diampunkan dosa-dosa kita oleh Allah. Dan yang keempat, kita akan dibaiki oleh Allah. Dan yang kelima, kita akan dilimpahi oleh berbagai jenis kebaikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, ini akan dapat semuanya ketika kita berdoa, Allahumma innaka afuwun. Maka jangan cuma hadirkan, ya Allah, engkau maha pemaaf, maafkanlah aku, maafkan saja dosa-dosaku. Jangan, kita kena luaskan makna supaya kita akan dapat ikut niat kita. Kalau Anda doa Allahumma innaka afun dengan niat dimaafkan daripada hukuman, jah selamat dari hukuman, tapi tak dapat nikmat, tak dapat keberkatan, tak dapat yang lain. So kena dihadirkan semuanya itu. Okay? Jazakillah khairan doktor. Kalau kita nak Allah maafkan kita, kita juga akan jadi orang yang memaafkan orang lain kan doktor? Iya, InsyaAllah. betul, betul, Mungkin betul. 10 akhir Ramadan ni kalau ada apa-apa masalah dengan orang lain dan sebagainya kan, kita menjadi orang yang Mm-mm. memaafkan kesalahan orang lain kan. Dan kita bermaaf-maafan lah bersama manusia juga kan di akhir ni kan. Bukan nak tunggu Syawal baru nak bermaaf-maafan kan doktor. Iya, Sepatutnya kalau sebelum kalau Ramadan lagi kan. Alhamdulillah. memaafkan itu setahun sekali je. Okey, terima kasih kepada doktor. Alhamdulillah. Terima kasih juga para peserta yang menyertai tadi, ramai ya 250 lebih peserta yang menyertai. Okey. Bagaimana nak ubah persepsi kita malam Al-Qadar ni adalah berdasarkan kepada beberapa banyak ibadah yang kita kerjakan. Dari penerangan Ustazah tadi, peserta lebih jelas lah pentingnya ilmu tu kan doktor. Bukannya Iya, bukannya kuantiti ibadah tu tapi kualiti iya, ibadah tu kan. iya, iya, iya. Okey, Alhamdulillah. Okey, saya rasa dah tak ada dah soalan rasanya. Alhamdulillah. Kalau saya ada tertinggal ke dan sebagainya, nanti boleh kita berinteraksi lagi dengan Dr. Solihah di Facebook ke dan sebagainya insya-Allah. Dan untuk pengetahuan semua, ini adalah My Tadabbur Time siri yang terakhir. Kan rasa sebab pula rasa sedih pula kan dah akhir siri yang keenam alhamdulillah bersama dengan doktor dan penutupnya tentang surah Al-Qadar dengan penjelasan doktor tadi, moga-moga menjadi penguat lah ataupun menjadi inspirasi untuk kita lebih lagi memanfaatkan akhir-akhir Ramadan ini dengan ilmu dengan ilmu, bukan semata-mata beribadah seperti mana orang lain beribadah juga, orang lain tunduk, orang lain rukuk, orang lain sujud, kita sujud juga, tetapi kita sujudlah dan rukuklah bersama dengan ilmu dan kefahaman serta ma'rifatullah tadi kan. Alhamdulillah. Hmm. Okey, jazakumullah khairan kepada semua peserta. Alhamdulillah, My Tadabbur Time pada tahun ni disertai oleh lebih 1,000 orang peserta. Alhamdulillah. Dan untuk 1,000 lebih yang mendaftar tu, kami akan emailkan kepada semua insyaAllah rakaman semua siri dan juga nota yang ada untuk My Tadabbur Time ni. Ada 3 siri yang pertama tu ada nota lah. Alhamdulillah yang diberikan, dan untuk siri-siri yang lain ni mungkin nota-notanya ada yang ditulis di komen dan sebagainya. Nanti apabila tengok semula rakaman tu dekat Facebook lah mungkin boleh bacalah komen-komen yang ditulis oleh para peserta. Alhamdulillah.
Dan ni tahun keempat dah, Alhamdulillah doktor. Dan rasanya setiap tahun kami jemput Doktor Solehah sebenarnya untuk My Tadabbur Time. Ya. Moga-moga untuk tahun depan pula kita boleh jemput lagi doktor, insyaAllah. Dan kenapa kami ambil Hmm. perspektif tafsir An-Nabulsi ni juga? Sebab setiap bulan kami sasarkan untuk bedah buku sebenarnya untuk Ramadan. Untuk Ramadan kali ni dan setiap bulan lah ada bedah buku tafsir ataupun tadabbur. Tapi untuk bulan Ramadan ni kita masa pun agak terhad. Jadi kita masukkan sekali kupasan tentang tajuk dan kita perspektif tafsir lah, kan. Tak sebuah tafsir. So kita pilih tafsir An-Nabulsi lah untuk Ramadan kali ni, Hmm. insyaAllah. Seperti mana Hmm. bulan-bulan yang lepas ada diskusi buku tentang tafsir Basmeh sebelum ni. Bulan satu tentang tafsir Hmm. Abdullah Basmeh. Boleh juga. Ah, Ustazah, kalau misalnya nanti saya cadang lah, mungkin ah, kita boleh pasan. Saya sedang menunggu yang cover lah ni, Masya buku Allah. yang Dah siap bertajuk kan, doktor? Risalah Ulumul Quran. Jadi Masya ini Allah. satu bentuk kajian lah, jadi perlu dibedah. InsyaAllah kita siaplah untuk membedahnya nanti kalau misalnya dapat jemputan daripada Cara pihak tadabbur. tadabbur. Boleh Jadi insyaAllah. jadi buku ini alhamdulillah kita dah siapkan penulisannya dah setahun ya. Jadi Hmm, doakan semoga segera terbit. Buku ini sekitar dalam 600 muka surat macam itulah. InsyaAllah. Uh, Tebal. Yaitu Risalah Al-Quran. Jadi doakan InsyaAllah. segera diterbitkan insyaAllah ya. InsyaAllah Ini boleh. untuk sesiapa yang nanti nak boleh terus Ah, Okey. berhubung. Okey, insyaAllah. Nanti kalau ada yang nak dapatkan karya Ustazah Dr. Solehah, nanti boleh berhubung dengan Rami, InsyaAllah, Raudatul Miqyas, ataupun di Facebook Dr. Solehah Kaswari sendiri, insyaAllah. Uh, dan InsyaAllah. ada yang tanya bagaimana kami boleh menonton sesi tahun-tahun yang lalu. Ada pautannya? Ada, insyaAllah. Dekat link yang kami kongsikan, ada di bawah sekali tu link ke apa, link tree Mutiara Tadabur. Nanti pergi ke link Telegram. Saya akan reshare semulalah rakaman-rakaman Matadabur Time yang tahun-tahun yang sebelum ni. Ni tahun yang keempat, so tahun 2004, 2024, 2023, 2022, semua ada rakaman lah, Alhamdulillah. Nanti boleh menonton semula rakaman yang sesi Ustazah Dr. Salihah pun ada, yang sebelum-sebelum ni, Alhamdulillah. Sebenarnya sebelum-sebelum ni kami buat 9 siri, Doktor. Tapi kekangan masa Hmm. dan sebagainya dengan Ya, pengajian saya dengan suami, jadi terpaksalah kita apa pendekkan jadi 6 siri sajalah untuk Ramadan kali ini. tak Tapi apa. moga-moga membantu untuk para peserta untuk memaknai Ramadan betul-betul lah dengan Al-Quran ni kan. Alhamdulillah. Okay, Hmm. terima kasih kepada semua para peserta dan terima kasih kepada Dr. Solehah kerana sentiasa membimbing kami untuk kami faham Al-Quran, untuk kami tadabbur Al-Quran. Alhamdulillah, dan perkongsian yang sangat menjentik hati. Alhamdulillah. Jadi kita okey, saya ada share dekat di ruangan komen juga. Boleh dapatkan e-book refleksi 30 juzuk Al-Quran yang disediakan oleh pihak Mutiara Tadabbur. Macam hari ni juzuk yang ke-22 kita boleh baca kan, refleksi juzuk 22. Dan juga jika ada yang berminat nak dapatkan rakaman tadabbur per juzuk yang Mutiara Tadabbur buat sebelum ni, rakamannya lah sebanyak 6 siri bersama dengan 4 orang asatizah, nanti boleh dapatkan rakamannya, insya-Allah. Dan jika ada yang nak menyumbang di akhir Ramadan kepada dana pembangunan Mutiara Tadabbur, dana kelas-kelas percuma dan sebagainya, bersama dengan Mutiara Tadabbur, boleh menyumbang di link yang pinkan di komen, insya-Allah. Okay, jazakumullah khairan. Terima kasih pada semua peserta dan terima kasih pada doktor. Doa kita sama-sama doakan moga Dr. Solehah boleh lagi menyampaikan ilmu sebanyak-banyaknya, insya-Allah, kepada masyarakat, kan. Dimudahkan semua urusan doktor, insya-Allah, dan keluarga juga, Hmm. insya-Allah. Okey, Hmm. jazakumullah khairan. Saya mohon maaf Ya. kalau ada kekurangan, kesilapan dan sebagainya sepanjang 6 siri My Tadabbur Time. Kalau ada kekurangan daripada pihak Menteri Tadabbur, perlukan komen, feedback daripada semua, insya-Allah boleh berhubung dengan saya, boleh beritahu, ataupun jika ada pihak yang nak bekerjasama dengan Mutiara Tadabbur untuk bedah buku, nanti kita boleh jemput Ustazah Dr. Solehah lagi untuk bedah buku terbaru Dr. Solehah. Nanti insya-Allah kita akan susun nanti masa akan datang, insya-Allah. Okay, jazakumullah khairan. Kita tutup dulu dengan tasbih kafarah dan suratul Asr. Okay, jazakumullah khairan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Doktor. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sama-sama. Waalaikumsalam.